I think that today was much better than the last game, especially defensively. Except the free kick that they have, I don't think that they have any more chance. They just didn't have much job. And attackingly, they defended really well. First 35 minutes, so we have in the first half goal and 2 more chances. But in the second half, when they start, when they get the red card, it was basically one-way traffic. And if we press a little more, we could score more goals. But I think we just go and we got 3 points so that we can finish second. Ya, saya pikir kalau melihat bagaimana cara pertahanan kita bermain cukup bagus dibandingkan ketika kita melawan Persita Tangerang. Mereka Persibaya hanya punya peluang dari shooting jarak jauh dan gol pun terjadi dari servis di luar kotak penalti. Kemudian dari bagaimana cara kita menyerang juga cukup bagus. Kita punya banyak peluang di babak pertama, kemudian di babak kedua juga ketika mereka mulai kehilangan 1 pemain, sepertinya kita tinggal menunggu waktu gol itu terjadi. Saya pikir pemain sudah cukup maksimal di pertandingan sore ini. Kami tidak kompak cukup. Latihan minggu lalu kami banyak bicara untuk kompak bersama tim. Pertandingan hari ini kami main bagus dan kami kompak sekali. Coach also bicara tidak ada chance. Satu free kick. And yeah, we are not, how do you say? We're not stressed that we're gonna win this game, or because we know we always create chances. So semua tim senang dan kami fokus untuk Final Four. The only thing is, once we qualify for top 4, I think that is less pressure for everybody, because from the beginning of the season, the start was not the best, and then there was always lots of pressure. First was pressure to go out from relegation zone, but then during the year slowly we improved, and now when we enter top 4, now they can play these 3 games without pressure. Even players that doesn't normally play first 11, they had chance last few matches, and you can see that they perform. So this is the most important thing. Saya pikir mungkin karena kita sudah berada di masuk ke Championship Series, sehingga tekanan itu sedikit berkurang buat pemain. Mereka hanya ingin menunjukkan bahwa konsistensi di dalam pertandingan perlu untuk di Championship Series. Artinya mereka ingin konsisten untuk menjaga itu. Dan kita tahu bahwa sejak start kompetisi bahwa tim Persib posisinya berbeda, ada di bawah, terlalu banyak tekanan, ya pasti karena mereka harus keluar dari zona degradasi, dan tentunya ketika mereka bertahap naik merangkak terus ke atas, itu akan memberikan mental dan kepercayaan diri. David didn't really move first half, didn't really play good game, I think so. This is the most important thing in football. You cannot tell him anything after that. Ciro is in good form, he looks very powerful, and I hope that we will keep this till the end of the top 4, because with him in this form, definitely dangerous for the opponents. Ya, kita tahu bahwa kondisi di antara kedua David dengan Ciro itu sangat baik ini. Kita hanya melihat bagaimana di babak pertama dan dia tidak terlalu banyak bergerak dan mendapatkan bola yang lebih berbahaya di depan. Kemudian kita tahu bahwa Ciro selalu mencari peluang, mencari kans, atau misalnya baik itu dengan slot, atau misalnya dengan 1-2 yang teman-teman yang lain termasuk David. Saya hanya berharap bahwa apa yang mereka lakukan bisa konsisten terus sampai kompetisi ini selesai. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.